Nazlı gelir misin? Selam aleyküm. Nazlı geliniz bunda. Hatice Elmas geliniz. Bugün Bugün Ervin sınıftaşınızın doğan günü. Ne kızım biz geldik hep sana hayırlamaya. Selam aleyküm. Hoş geldiniz. Selam aleyküm. Hoş geldiniz. Timur ağa tohta selam aleyküm. Selam aleyküm balacıklar herkese. Endül bir bugün yana. Gelihan var verir. Ya da sipet. Var ver bak. Ervin ağa. Hayırlı yaşlar olsun. Sen endi kaç yaşını doldurdun? Kaç yaşını doldurdun? Sen nasıl olacak anadın? Yedi de. Baba dinar kabalet. Ленур ханым? Ленур ханым? О, дротики зачем мне? Как зачем? Снайпер будет. Они будут Ленур это помогать. На кордон, кошки идем. Назлы ханым? Bu Ervin'in galiba bakışı şöyle ana babası. Nazlı, geliniz. Ya ne tüleyeceğimiz biz Ervin ağamıza? Opa, yavaş. Nazlı, çevirme öyle adama karşı. Bırsın. Adama karşı yap. Nazlı, ne tüleyeceğimiz Ervin ağa? Sağlık, uzun umur. Bak. Ana babasını dinleyip, yakışı okup, hep kıvandırsın öyle kızım. Balaban olup üniversiteleri bitirsin. Yakışı Ervin ağa. Kısmet olsa. Ona şu bışık gerekli. Ervin yavaş. Bu kimsenin kozunu yapmanız ama. Toktanız. Aha. Gördünüz Ervin ağanın nasıl maşınası babam güzel öyle. Yavaş çıktım. Kavga etmeyin birer birer. Nazlı pek sağ tutunuz Nazlı. Nazlı kozunu atarsın yapmasan öyle. Nazlı. Ряна ханым, бүгін кем ұдағандың? Сен бүгін өлі дүлберсін, қырмызан терді кетіңіз, а? Ряна ханым, бүгін сен ағандығың күні, өлі? Вай, машала, машала. Ну, Ервин, сен бүгін құрыпты. Алейкум салам. Ну, Ервин аға, сен бүгін крутой. Кімде? Салам алейкум. Ай, не дави, Фри, дай на сену у меня. O da nedir öyle? Ervin! Time, time! Gerihan, time! Time! Yok! Onda o olmaya çıkmaya. Ervin, ne zaman da geldin? А вот до суворочни? А, бусуинин сою. Это, оказывается, дикий скрич. Ервин, где бугум? Эртур не сою вару, да? Ервин, ты где? Тох ты, сон, да, ну я помаду, а ты где? Йох, а чек с ней не епсы, или это хман? Ервин, ты не хочешь? Ервин! Ервин!
Девочкам, бирсин козни япман, яши? Нет. Надо. А как это? Вот, опять я открыл. Саш, как это ты тащишь? Горилла. Эльмаз хана? Сейчас упадет еще. Чичиклери я, чичиклери, ага. Ой, мама, рэк. О, мама, наша, Кириха, не дыру. Нерез. Кушағымдан. Кушағымдан әлі Кирихан. Яшы. О, ну кесмей керек, Кирихан. Юр. Юр бақақ, әрвен аға не епа. Юр бақақ, юр. Әлкіп сәлем. Кирихан да угрит назы. Кирихан надо вернуть назы. Это подставка, это подставка. А не другой ли? Паяльник? Выжигатель. Ой, электрический у них. Я знаю, эпс не улялар, брэр, тухих. Суй не натанцуй, ну ля, хазым манатма. Мен су семим. Мана суйнен керек. Кирихан, кеп онда бала чығым? Әлкіз түрі. Вер, вер, әрвене вер, қызым. Су долдыра жақычы. Кирихан аға, не опасны сен мұнда, ялмыз. Не опасны. А? Топырақмен ойнайсың. Керлетесің олар, өле? Өле, не үшін? Белке керек ме өле япмай? Е? Кирихан, япма өле? Керек ме өле керлетме ойыншақлары? Бақ мана, мана бақ. Мана бақ, селям алейкім айт? Сөле селям алейкім. Сөйлемейін жан? Әрвина. Әне нұшы. Әрвинаға, оны нөлі япмайларды? Яшы, өшін сізе атма істеме, чүнке дан салқын, өлі? Әрвин, сүйінен дан олмай атма, дан ава қызмады чүнке. Ирвин аға, сен тоқ сұлатман тұрсын ұшы жеку. Сұлатма оны? Юрныс, юрныс опырай отырма, Ирвин. Хатиже мұна, мұна, мұна. Хатиже ма. Мұна дан бір дене бар, бақ. Белге барып отырып ашарсы баштан, ё? Епсі отырып бала чықлар, сізді отырдыңыз. Юла чықман, Ирвин. Ирвин, гиреве. Йоқ, йоқ, асағымыз. Ана насылен ұрабласы софра азырлады. Оларының ең севен ашылары өлі? Назлы. Қызармыш қартоп, желек. Давай сақады болам. Ирвин аға, келі отырыңыз. Амет, Ирвин, вас не касается. Енұра ханым, сен дан пицца яқтын, өлі? Машылыз, машылыз. Бұл балаларын ең сәйді ашыларын. Хатиже. Хатиже. А где Хатиже?
Ебашчықтан керек қана, ебашчықтан ашқым. Ашқым, ашқым. Ах, менің бала жоғым. Маша, Маша, Маша. Әлі? Аша, Аша керек қана, Аша. А как бы пицца заказать? Пицца! Пицца! Пицца, Шаджа, пицца! Пицца! Эрвин! Пицца! Все, что малая. Пицца, пицца, он чун хартанас, пиксивилер пицца. Нельзя, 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 нельзя. А будет... Уларный... Главный гость тоже хочет пиццу, да, Углом? Ну, без дерьша, шай, зажимай. Можно я вас чуть-чуть подвину, а, девочки? О, ахай, дали на работу. Конечно, машала, машала. А, я пицца. Давай. Пицца, пицца. Вай, машала, машала. Оларын ен севген ашлары, ен пек севген ашлары оларын. Риана, а вот пицца. А ты бахтовка не даешь, что ли? Риане только не хватает. Риане, вот мальчик стоит. А, анда вар бірдене. Сейчас принесу. Маша, Маша. Риана ханым бүгін өледір бір бір. Қыз жек қолды өле? Риана ханым. Қырмызы әнтер жекінен. Эбеті. Эбеті сенді қыз жек әлмаз жек. Қотай тарел? Үтеу қыз жек. Вон он, вон тарел. Вон. Как так получилось, братан? Вот так, вот так. Ерехан, ой, Эрвин, енді балабан оғланшы болды оле. Енді еді яшыны толдырды. Бірінші сыныфы бітірді, енді екінші сыныфа бара жақ сімет олса. Сен енді балабан оғын. Біз барақ неке ойдан. Нем? Не қызым анамады? Дуын барды. Спорт мейдан жығына барды қоле қызым? Да, бұл да. Курдун Эрвин нас хартанасы, епсін түшіне, еркезден сұрай. Әсіветлі не сіз үшін? Не, ше не берерім, ше не берерім, Герихан. Вермейлер өлі. Пицца пек лезетлі? Бетті Ленур Абласы япты пицца. Сон Ленур Абласы айтарсын, нелер қойдың сен пиццаның ішіне? Әлі қызым? Не олды? Тауы жоқ оле, қызым? Соның тауы жоқтары соң бұл. Соның Эрвин бізе көстерейдек бұтуын, ев айванларына оле, Эрвин. Онда бар? Оларында бұнда пек бөлі. Чешіт-чешіт ев айванлары бар. Онда хорасын. Да, ай. Ой, деді тауы жоқ, ойеда хорас. Тауы жоқ. Хәді жеді санки бірінші кеп. Хорас хачу. Хачу? Мамы, Эрвин аға. Опа, ебаш, Герихан, ебаш. Да, что плавает вновь по сынам. Не, пай таучук. Таучук плавает по сынам по... Озын кумесне вара, уля, кызым? Кумесне. Таучук ханда яшай куместе? Лизетлен, Герихан. Пек бегендым. Ақушылар үшін баға жамыз. Келіңіз, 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 келіңіз. Біз көрмедік, өле Герихан, бішінен баға жамыз. Эрвинлерде мұнда ақушылар бар. Тоқты баға. Қорқытманыз олар, қорқытманыз. Вай, машалла. Бақ, дортта не өле, Герихан. Эрвин, машалла, машалла.
Как нас оба? Хорхайлер Ларсинин, йо? Пельки кузуклерлер, йо? Это двойки. Она вахтала. Вот аудиго, ляхшлар улар. Она умеет. Назда хорхут ма оно? Она умеет. Йо, керек ме? Пельки улар кузуклерлер, керек ме? Машала, Маша. Ирвин, сен бақас нашатасын олар өле? Сен ашатасын олар? Вот, вот, вот. Сейчас хлеб принесу. Отмек. Отмек кетір, кетір бақайық, кетір, Ирвин. Тоқтан... А вы прям вот снимаете, так и вылаживаете? Йо, монтаж я пал. Вот здесь постойте чуть-чуть, я сейчас принесу. Без беклейміз, сен беклейміз, Ирвин. Хатиджи, Эрвин же не отмек кетрежек, без ахушлара ем бережек. Они мячик курицу дали. Вы еще в татарской школе были. Корхутманс хушлар, тохтанс, улар шенкележек лер ашимая. Назы, сен хорхутасын, хызым улары. Эрвин, я назы сен улары чагырасын. Бақ насын олар дүлбер. Олар асында су пек севелер. Оле аққушылар әркезде олмай. Айырвенлерде бар, көрдіңіз. Назды, қайсы масалда біз бұ аққушылары көрген еді? Қайсы масалда? Міне, ашырай. Отмет ашырай. Догру, анда, ве. Карлик нос. Сказка о царе Салтане. А хамза, он да это лебедь. Нас дельберли рыла руле, хазам? Дорта не, хазам, бах, дорта не. Он дорта не, только кизи не осаяки. Боли суйлар ким сидию. Болис лар ким сиди ю. Олар севелер суда юн моя. Олар голде ялда моя севелер сен блесн алмазы. Олар ким сиди ю кто блесн. Болис лар тек нелерде олуй. Айван бахчаларында олуй. Бах мезен причёска. Пек дубер. Назы сен мирахлы дегілсен ақызыма бұқышлар бақмай. Бақ олар насын дүлберлер, қызым. Сен білесің, олар бөлі евлерде олмайлар, назлы евлерде еші алмайлар. Қана Эрвин, юрніз бақайық, Эрвинде дан нелер бар. Эрвин! Эрвин! Риана! Эрвин! Эрвин аға! Эрвин аға! Не олды? Яхшы біші олмын. Яхшы өте көріне. Қанда Эрвин қатшыды? Яваш, яваш. Қорқмасынлар, бақ олар. Аш бі олар атты, анда олар аш ашайлар өлі қызым? Бағынасын олар дүл берлер қызым. Явада бітті аш. Олар қатшмайлар көрдім. Олар алыштылар әнді. Алыштылар енді мұнда әрвенлерде олар яшымая. Не бар анда? Таучықлар бар анда? Сен таучықлар таптың әлі керек әм. Оларда бөлі күчік таучықлар, бізде бөлесілер еқтір, әлі қызым? Суалеке. Күчіжік сұйлары бұлар. Суалеке. Бұбеке ау дакамски дейін сұйлары. Біз білмейік, оны сон бабамыздан сұрарық. Ааа, менде ерік білейм олар. О, Эрвин ағана керек сөйлеме, о, келіп алсын, яшы? А, керек ан? Мы бұқаем, потому что олар иначе сгерем. Потому что дегіл, чүнке, олар мені күзіклеме олуйлар, күзіклеме. Тауқлар кішілемейлер, тауқлар күзіклейлер. Оларын күзіклер бар, олар күзіклейлер. Анадың? Ой! Құрос ерамаз келді. Сен көрдің құросы? Көрдің? Құраздардан сақты ұлма керек. Олар тікаранчықын. Керек ән, үйір құрқарсың. Олар келеді. Бақма, бақма. Бақма, құраздар олар тікаранчықын.
и рамазовый. Кирик мне же не кузу клерлер. Кирик мне вармалера. Тохта. Анда у китен. Да. Анда китен. Яши, Кирика. Юрдам бахаях не вар. Назлы, сен оңай епасын, қызым? Ох, керек ме өлі, дан әрте ұсланма. Керекхан, юр анда қазылары бақақ, юр. Ервен, юр қазылары бақақ, юр. Әзі қорқытма олары, тоқта. Бістейк олары видео шығарма. Көрдіңіз Ервин ағамын асыма машылы. Анда дам башқа құшылар бар, мен көрем. Ота царкалар. Сі царкалар? Кока! Бақ нақыдар оларда фархылы-фархылы сойлар, ле қызым? Кел бұ тарафады баға, кел. Елжіклен тұқманды. Бар беген елер. Бар беген елер. Білмейм. Бағына қыдар чоқ бұны. Бұнда Ервенде за парк прям. Еп түрлі сөй бар өлі? Қызым. Ана за. Еп түрлі сөй бар бұнда. Да. Дан бар өлі, қызым. Ой, оғыланшығым. Мен оларын адларын білмейм ама. Құларын епсін адыларын өгірілмек керек өлі керек әні. Хатиже, тоқтан, тоқтан. Ебіз немеде жерде қорқманы. Молодчилом, қолын яшылар олсын. Сендене, қызым, чупа-чупс. Чупа-чупа-чупа-чупа-чупа. Сенде, дәулесі? Ана, түгі я қашыны ұясама. Аха, ем, білем, білем. Ох, ще не тортик, а ще джахлар. Я первый. Сегодня у меня большая. Нилдо? Ага, у компетлеру лили. Кирихан, гостер, мана, гостер, Кирихан. Саната вердли? О, машила нас на тортик. Мана. Епсните, хорхмазбах. Торт нас на балабан корднусь. Әлкім сүгім.
Селям алейкум, эрки сайтнес. Да, он камеру все, селям алейкум. Селям алейкум. Хатиджи, Эльмазчик, утром башна торт, ашан?